Lõpetage volikogus joomine. Minu ei ole Anvar Salmas. Ja meie plaan on nüüd minna Johhaidi Euroopas. Venemaa alustas täna varahommikul sõda Ukrainas. Ma ei kommenteeri. Kõige ehtsam luppe. Rahvusringhääling kahjustab Eestile maine. Meediapalat. Tere tulemast Meediapalatisse. Mina olen Triine ja minuga on kaassaatejuht Kaisa. Tere! Meie oleme ajakirjanduse ja kommunikatsiooni esimese kursuse tudengid. On Meediapalati 46 osa ja täna räägime ajakirjanduse erialale sisseastumisest. Meediapalat. Alustame algusest. Esimese info sa saad kätte ülikooli kodulehelt. Kui palju sina sellega enne tutvusid? Ma mäletan, et ma tegin selle lahti ja ma mõtlesin, et issand, et siin tuleb kirjutada mingi motivatsioonikiri ja tuleb vestelda koha peal. Ma ei saanud üldse aru, mis asi see erialakatse justkui on. Mina ka lugesin mitu korda, mis asi on erialakatse. Ja see tundus mulle päris hirmutav ja kui ma siis SAISis hakkasin tegelikult kandideerima, siis ikkagi päris segane oli. Aga kui sa SAISis ennast ära registreerid, mis seal täpsemalt tegema peab, Kaisa? Mul pole õrna aimugi enam. Tegelikult ei ole. Sest et see keskkond on nii uus, sa kasutad seda ainult siis, kui sa astud päriselt sisse kuhugi. Sellel kandideerimise perioodil ma ikkagi olin seal väga tihe külaline. Ma teadsin täpselt, mis toimub. Aga praegu ma tean, milline see välja näeb. Aga kuidas seal asjad käivad, ma ei tea. Seda sa õpid tundma siis, kui sa kandideerid päriselt. Jah. Aga kui me nüüd motivatsioonikirjast hakkame rääkima, mis on kindlasti ülioluline kõigile, kes plaanivad siin ajakirjanduse erialale tulla, siis see on muutunud juba. Sellel aastal on motivatsioonikirja kirjutamine koha peal, meie tegime seda kodust, meie esitasime selle koos avaldusega, nii et tuleb põnev. Aga me võime teile rääkida, mida küsiti meie motivatsioonikirjas ja kuidas selle kirjutamine meil tegelikult läks. Kaisa, kas sina mäletad, millest sina kirjutasid oma motivatsioonikirjas? No kõigepealt ma kirjutasin sellest, kes ma üldse olen, mida ma olen teinud. Mina panin hästi palju rõhku sellele, mis on mu varasem kogemus. Kuna ma õppisin gümnaasiumis meedia suunas, siis mul oli päris hea põhi all, et ma olin teinud koolilehte, ma olin teinud uudistesaadet, lühikest aega olin ka vallalehes, seega ma panin sellele minu meelest kõige suurema rõhu, aga samas see oli asi, mida põhimõtteliselt ei olnud küsitud minu meelest. See oli üks soovituslikest teemadest, et mis on su varasem kogemus. Pigem nad tahtsid teada seda, et kuidas sa meediat tarbid. Ma tean, nad küsisid seda, kes on su lemmikajakirjanik. Seda pidi põhjendama. Kas sa mäletad, kes sinu lemmikajakirjanik too hetk oli? Mina panin Marii Karell ja siis ma põhjendasin seal ära, et mulle hullult meeldib see, kuidas ta oskab inimesi nagu kaasata, kuidas ta on nii sees nendes teemades, mida ta kajastab. Aga samas, laseri ümber ikka käib see jutt, et see ei ole kõige neutraalsem. Seega ma tõin nagu mõlemad pooled sisse sinna. Kelle sa panid? Mina kirjutasin ja ma endiselt arvan seda, et mulle väga meeldib Maira Aunaste ja Urmas Ott. Ja ka vestlusel tuli meil see teemaks, ma pidin seal põhjendama päris palju, miks ma midagi arvan. Aga mis Mott-kirja juures veel oluline on, et seal on lugemine. Ma ei tea, kuidas sinul lugemisega oli? Mina ei lugenud mitte ühtegi materjali. Ma teadsin, et seal olid, ma nägin, aga kuidagi minu jaoks oli ka, jäi mulje, et need on soovituslikud, sa ei pea neid lugema. Seega ma ei teinud seda. Ma tean, sina lugesid väga tähelepanelikult kõike. Jaa, mina lugesin kõik läbi. Ma veel mäletan, et ma istusin koos oma lähedastega kodus, rääkisin neile, et ma ei tea, kuidas ma selle kõik loetud saan, et see tundub nii oluline. Ja ka kui ma neid lugesin, siis need on tulnud õpingutel tegelikult suuresti kasuks, sest et me käsitleme neid samu teemasid. Aga see aasta on see tõesti olulisem, mulle vähemalt tundub, et kui sa tuled koha peale ja hakkad seda kirja kirjutama, siis sa pead teadma vähemalt midagigi. Nii et see aasta minu soovitus on, et lugege, kui kõik ei jõua, loe pool, võta rahulikult, et see on okei, et sa ei saa aru mingitest sõnadest. Kõik on chill, õpi rahulikult.
sõnaraamatu võib kõrvale võtta. jah, sest termineid on väga palju ja huvitavaid. Aga ma arvan, et nüüd tuleks kindlasti rääkida sellest kõige hirmsamast osast, mis on väga paljudel sisseastujatel, ehk siis vestlus või erialakatse. Nimetame seda meie vestluseks, ma arvan. Ma arvan küll, nimetame vestluseks. Ma arvan, et alustame sellest, et sa saadad oma mottkirja ära, oli meie puhul, teie puhul siis, kes te alles hakkate astuma, siis te kirjutate seda koha peal. Aga see vestlus näeb välja nii, et sul tuleb ole sellel päeval, sellel kellaajal palun lossimajas kohal ja siis sa tuled siit mäest üles, sa oled väsinud, nagu higistad, hingeldad ja tuled, istud koridoris umbes 15 minutit enne ja paanitsed. Sest issand jumal, ma ikkagi ei oska, ma ei tea mitte midagi. Mida nad isegi küsivad minu käest? See teadmatus on kõige suurem. See, et aga kui nad küsivad midagi, millest ma ei tea, mina näiteks kerisin läbi, et mida ma motivatsioonikirjas kirjutasin, äkki nad küsivad selle kohta midagi. Ma tean, meil üks kursaõde luges oma uurimistööd läbi, sest ta oli sellest kirjutanud motivatsioonikirjas. See on tegelikult nii hull, et sa ei tea, mis sind ees ootab. Jaa, et ikkagi see pinge kruvib ennast seal ja kui ma nüüd ausalt ütlen, siis tegelikult täiesti ilma põhjuseta. Täiesti. Meie puhul oli 3 komisjoni, kes sinuga rääkisid. Mitte korraga. Mitte korraga. Igaühel oli üks komisjon. Meie puhul oli 3 komisjoni ja mina käisin ühes väga toredas, enda hinnangul, minu arust oli väga toetav seltskond ja enne mind pidi olema üks tüdruk, kes ei tulnud, seega ma sain varem vestlusele ja ma astusin uksest sisse ja ma mingil põhjusel ütlesin valju häälega, et issand, kui palju teid siin on. Sest et oma peas ma olin mõelnud, et minu vastas istuvad sellist 3 väga tõsist, väga kurja mingit õppejõudu, kes põrnitsevad mind üle laua ja selle asemel selline justkui ringikene, kuhu ma läksin istuma ja siis kõik naeratasid mulle ja siis hakkas vestlus pihta. Et see tundus minu peas palju jubedam, kui see tegelikult oli. Kuidas sul oli, Kaisa? Jaa, mina sattusin ka väga meeldiva komisjoni juurde. Meil olid erinevad komisjonid, aga tõesti kuidagi meil väga vedas. Sest nii palju, kui me kuulnud oleme, mõnel oli ikkagi väga hirmus vestlus. Jah, vestlused on nagu inimesedki väga erinevad ja ma arvan, et siinkohal tuleb rahulikult hingata. Ja, aga minu vestlus oli ka samamoodi, läksin sisse, istusin maha oma lauakese taha. Esimese asjana küsiti, kuidas sul läheb. Rääkisin siis neile, et tulin just laagrist, jätsin oma vastutatavad lapsed kellegi teise hoolde, pean tagasi minema. Ja siis nad ütlesid mulle, et me ei taha täna teada mitte midagi sinu varasemate teadmiste kohta, me tahame sind inimesena tundma õppida. Ja see võttis mul kõik pinged maha. Ma nüüd mõtlen sellele ja kõik see pinge on täiesti asjata, vähemalt meie 2 puhul. Aga ma pean ikkagi vajalikuks siinkohal öelda, et vestlused on väga erinevad, inimestel on väga teistsugused kogemused kui meil 2, aga midagi sellist absoluutselt kohutavat ma ei ole kuulnud, et keegi läheks nuttes minema. Et kõige jubedam, mis mina olen kuulnud, on see, et sinu käest küsiti, et ma ei saa ikkagi aru, miks sa siin oled. Aga see vist oli pigem selline naljaga pooleks küsimus kui tõsine. Mulle tundub ka sellepärast, et kui nad juba kutsuvad vestlusele sind, siis sa pead ju kuidagi olema silma jäänud. Sul peab olema mingi motivatsioon õppida. Aga vestluse puhul, ma oletan, et väga paljudel on küsimus, minul vähemasti oli enne vestlust, mida nad küsivad? Mida nad teada tahavad? Nad kindlasti tahavad, et ma teaksin kõike meediast, et ma teaksin kõike uudistest, et ma oleksin kursis kogu maailmaga. Ja no ma arvan, et hakkame siis rääkima nii palju, kui me mäletame, mida nad küsisid. Mina mäletan, ma küsisin ühe juba ülikoolis õppiva tudengi käest, mida nad tema käest olid küsinud ja ega ta väga ei mäletanud, aga üks kindel oli see, et minu käest küsiti, kes on
näiteks Postimehe peatoimetaja ja siis veel mõned sellised küsimused. Ja mina olin kõik need endale pähe tuupinud, läksin siis sinna ukse taha veel, kordasin, vaatasin üle ja seda ei küsitud. Ma olin natuke pettunud, sest ma olin ju pähe õppinud need. Ja siis ta ütles, et tuleb olla ka kursis päevakajaliste uudistega, mis meil siin Eestis toimub. Too hetk, kui meie kandideerisime, oli Tallinnas linnapea vahetus või selline jutt käis selle ümber ja ma mäletan, et minu käest küsiti, mis on viimane uudis, mida ma lugesin ja siis ma rääkisin seal Sõõrumaast ja siis natuke küsiti täpsustavaid küsimusi, aga ei olnud midagi sellist, et kes kirjutas, mis väljaandes täpselt ja millest see täpselt rääkis, et see oli pigem selline üleüldine maailmapilt. Ja, mina vaatasin ka uudiseid üle enne, sest et ma ka kartsin tegelikult seda, et nad küsivad, et mis praegu riigis toimub. Ja näiteks poliitika ei ole minu tassiketeed. Seega ma tegelikult väga kartsin seda, et nad küsivad midagi poliitika kohta ja siis ma ei tea. Ja siis ma hullult lugesin neid uudiseid, et mis meil toimub praegu. Üleüldiselt teada, aga mis seal päriselt taga on, seda ei tea. Aga minult nad näiteks selle kohta ei küsinud, nad küsisid üleüldiselt, et mis teemad meil praegu on aktuaalsed. Ja mina rääkisin neile näiteks sellest, et kella 9 koolipäev tahetakse kehtestada, aga ei mõelda maakoolide peale. Et kuna ma ise olen maakoolist pärit, ma olin väga kirglikult selles teemas sees, et linnakoolidel on lihtne, tulevad kella 9, bussid sõidavad kogu aeg. Meil maakoolidel bussiliiklus on nii halb. Mulle tundus, nad olid väga huvitatud sellest teemast. Jätkuküsimus oli, kas meil on veel teemasid, mis on linnakesksed? Aga minult nad selliste kindlate päevakajaliste uudiste kohta ei küsinud, vaid ma kuidagi ise suunasingi neid ja mul on tunne, kogu vestlus tegelikult oli selline, et sa said ise hullult suunata, mida nad küsivad, kuidas nad küsivad ja millest sa tahad rääkida. Ja ma olen väga nõus sellega. Ma mõtlesin siia juurde öelda, et väga suur tõenäosus on, et sinu käest lihtsalt küsitakse sinu silmaringi kohta. Nad tahavad teada, mida sa loed, mida sa üldse jälgid, kas sa TikToki trende tead, no midagi sellist. Kas sa oled maailmaga kursis? See on see mõte. Ja ma ikkagi tahan öelda, vestlus ei ole üldse nii hull. Ei ole. See on päris sõbralik õhkkond meil siin Lossimajas ja ma ka nüüd õppides tunnen, et õppejõud ja kõik teised kursusekaaslased on väga toetavad, väga arvestavad ja üdini inimlikud. Ja. Ma nüüd küsin, kas sul on veel mõni küsimus, mis sulle on jäänud vestlusest meelde? Ma mäletan, et enne mind oli olnud üks poiss, kes on praegu ka meie kursusel, kes on minuga samast kohast pärit, Antslast. Ja siis, kui ma sisse astusin, olin selle, teid on nii palju ära öelnud, siis üks õppejõud ütles mulle, et oi, et Antslast tänavu nii palju. Ja siis mina pidin kohe ütlema, et jaa, et me kõik tuleme nagu Kersna jälgedes. Ja siis me terve selle sisseastumisvestluse ajal tegime nalja selle üle, et Antsla ja Kersna ja et me kõik käime siin ikkagi Kersna jälgedes. Neil oli väga lõbus selle üle nagu kogu aeg. Et kes su lemmik ajakirjanik siis on? Kersna ilmselt. Ja siis me rääkisime sellest ka. Et tõesti, sa ise suunad seda vestlust, ole ise selline, nagu sa oled, ole inimlik, ole soe, ole sõbralik ja kõik on chill. Neil kõikidel komisjonidel on üks küsimus, mida nad küsivad absoluutselt kõigi käest. Ja mis see on? Ma tahtsin just küsida, et kas sa tead, mis see on? Ei. Mina käisin tudengi varjuks ja minu siis tudeng ka ütles mulle, et see küsimus tuleb. Nad küsivad seda iga aasta ja see on see, et mis teeb sind eriliseks. Ja eesmärk on see, et sa ei ütleks midagi, mida keegi teine on juba öelnud. Aga sa ei tea, mida teised ütlesid. Kas sa mäletad, mida sa ütlesid? Ma tean, et minu käest seda ei küsitud, aga... Mis mõttes? Aga üks meie kursakast tuli enne mind välja sealt ruumist ja siis ta sosistas mulle, mis ma tõesti armastan ajakirjandustudengeid. Me tõesti toetame üksteist. Ta tuli ja ütles mulle, et et nad küsivad sellist asja, et mis teeb sind eriliseks, et ma tea sellele kindlat vastust, et nad küsivad kõigi käest seda. Ja siis
mina mõtlesin seal, et okei, mis teeb mind eriliseks? Okei. Ja minu käest ei küsitud ja ma olin... Kuidas see on võimalik? Kuidas sa sisse said? ma ei tea. Eksitus ilmselt. Ja tegelikult selle sisseastumisvestluse kohta põhiline mõte ongi, et no nagunii ole terev. Selle vastu ei saa teha mitte midagi. Jah, et tõesti hinga sisse ja välja, need küsimused, sa suudad neile vastata ja kui sa tahad see erialal tulla, küll sa saad. Kui mitte see aasta, siis järgmine aasta. Kõik on okei. Väga ilus mõte. Aitäh. Ja me mõtlesime siin omavahel, et kui ikkagi keegi tahab tulla ajakirjanduse erialale, siis ta tahaks ju teada, mida meile siin päriselt õpetatakse. Meie oleme praegu kevadsemestris ja no 7 kuud ülikooli on meil juba möödas. On mul õigus? Võimalik. Ei tea, päevi ei loe. Vahepeal ju puhkasime üle kuu aja. Tõsi. Ja tõesti me mõtlesime, et räägiks natuke sellest, mida me õpime ja ülikooli elust ja kuidas see struktuur välja näeb. Nii et ma hakkan otsast peale septembriga. 1. september väga veider päev kõigile nagunii. No. Mis selle veidraks tegi? Mis mõttes veider? Sa ei tea mitte kedagi, uus kool, uus keskkond. Minu jaoks väga veider. Sealt edasi läks kõik üha paremaks. Kusjuures ma korra segan vahele, anna andeks. Jaa. Mina ka 1. septembrist mäletan seda, et mulle tundus, et kõik teavad kõiki. Me tegime 1. september samamoodi seda ringi, et tõuse püsti ja ütleks huvitav fakt enda kohta. Ja siis tõusevad järjest inimesed püsti. Tere, minu nimi on see ja minu huvitav fakt on see, et minu kõrval istub mu põhikooliaegne klassiõde. Tõuseb järgmine inimene. Tere, minu nimi on see ja minu huvitav fakt on see, et minu paremal küljel istub minu gümnaasiumiaegne klassiõde. Ja ma mõtlesin, issand jumal, kõik tulid oma sõpradega, mul ei ole mitte kedagi, ma ei tea mitte kedagi. Ja, see tuttav tunne. Nii, aga jätka oma juttu. Aga ma olen nõus, et see 1. september on ikkagi väga veider päev, sest et see tundub nii uus, see ongi nii uus ja kogu see kool ja Lossimägi siiski. Ma ütlen kõigile tulevastele sisseastujatele, et Lossimägi on väga hea sinu nagu füüsilise tervise arendajaks, sest et iga hommik mäest üles ja mäest alla päeva lõpus. Väga hea. Kusjuures ma 1. septembril ei mäleta seda, et oleks kuidagi raske olnud. Siis oli see elevus ja ärevus ja kõik tunded olid nii tugevad, et siis ma ei mõelnud selle peale. Praegu on tõesti iga hommik tule niimoodi. Millal see mägi läbi saab? Aga Kaisa, kas sa mäletad, mis meie esimene kodutöö oli? Meie esimene kodutöö. Kas see oli äkki see, et me pidime õppejõududega tegema intervjuusid? Jah, pidime tutvuma nendega, et me teaksime, kes maja peal on. Viima siis nimed ja näod kokku. Aga ajakirjanduse erialal esimene suurem kodutöö oli, kuidas ma nüüd seda nimetama peaksin, kanalianalüüs. Kanalianalüüs oli selle nimi, jah. See oli ülikooli esimesel nädalal, kui me võtsime mingi lipiku, kus oli peal kas TV3 või Tre Raadio või mis iganes veel sealt tulla võis. Ja siis me grupiga, kes olid inimesed sinu kõrval, 4 tükki oli teid kokku, hakkasite analüüsima. Ja see on ilmselt kogu sügissemestri kõige raskem osa. See grupitöö, see, ma ei oska ju mitte millestki kirjutada, see on ilmselt kõige raskem. Aga kõik on sellega hakkama saanud ja tegelikult sa õpid väga palju iseenda meediatarbimise kohta ja samas ka selle kohta, kuidas sa grupis töötad. Ma ei mäleta, et ma oleksin gümnaasiumis kunagi sellist grupitööd teinud. See oli nii nagu pika aja peale ära jaotatud. Mul on tunne, et gümnaasiumis võib-olla sellised nädalased tööd olid, aga nüüd me tegime ju mitu kuud seda. Ja me tõesti analüüsisime seda 2 osas ja see kestis terve igaviku. Mul oli tunne, et see ei saagi läbi. Teil oli väga huvitav väljaanne ka. Ja mina analüüsisin koos oma grupiga Tre Raadiot, mida tänaseks sellisel kujul enam ei ole, nagu me seda analüüsisime. Ja tõesti väga põnev oli. Saime helistada näiteks toonasele omanikule Siim Pohlakule
saime teha mingit väikest tänavaintervjuud ja noh, väga-väga põnev. Ma kindlasti ei vahetaks seda kogemust mitte millegi vastu. Aga praegu teeks uuesti? Absoluutselt. No need laused, mis sinna kirja said, tänasel päeval oskaks palju paremini sõnastada. Et juba need keerulised terminid, mis me siin kohtame, ülikooli esimesel kuul, ma mäletan, et mingid sõnad nagu diskursus ja paradigma ja no mida need tähendavad. Ja kui te hetkel ei tea, siis sõnaraamat. Aga ma mõtlen, Kaisa, kas sinu arust on meie eriala lihtne või on meil väga palju õppida? Ma arvan, et see väga oleneb inimesest, kuidas sa oma aega oskad planeerida. Kui sa jätad kõik oma tööd ühe nädala peale, võib-olla sinna viimase kuupäeva peale, siis see eriala võib päris raske olla, sest me teeme suuremahulisi ülesandeid, aga samas, kui sa oskad aega planeerida, siis tegelikult on väga lihtne. Ma näiteks ei kadesta üldse, ma ei tea, biolooge, kes õpivadki reaalseteks eksamiteks, niimoodi, et nad läbivad seal 100 lehte materjali ja peavad teadma rakuehitust, mida iganes. Meil seda ei ole. Meil selliseid klassikalisi kontrolltöid on pigem vähe. No peaaegu ei olegi. Põhimõtteliselt ju 2 tükki oleme võib-olla teinud. Jah. No tegelikult peaaegu ei olegi. Et pigem me analüüsime teksti ja teeme sellist asja. Ja väga palju kirjutamist on meie erialal, mis on nii loogiline, aga ma tean, et päris paljud üllatusid, et ma pean nädalas kirjutama mingi 5 lehekülge teksti nagu ise välja mõtlema, et meie eriala on väga kirjutav ja see on väga tore, sest et sa õpid väga palju iseenda kohta, kuidas sa kirjutad, mis sõnad on sinu sellised nagu justkui parasiidid ja need keerulised terminid ka iseenda jaoks teed lihtsamaks ja küll sa hakkama saad. Ja ma ütleks, eneseanalüüsi me teeme väga palju erinevates ainetes. Ja ma praegu mõtlesin, et meie eriala on ajakirjandus ja kommunikatsioon. Tartu Ülikooli puhul see tähendab, et me õpime 1. aasta kõik koos oma kursusel ja 2. aasta sügisel lähme siis oma teed mööda, kes valib ajakirjanduse ja kes kommunikatsiooni. Ja minu arust on väga tore, et me õpime praegu koos, sest ma tunnen, et meil on selline kogukond, väike armas, me teame kõik üksteist ja siis sügisest saame teada, kuidas see hakkab välja nägema. Yeah. Aga Kaisa, mis sinu lemmik õppeaine praegu on olnud? Praegu olnud? Sa pead mulle natuke aega andma, et mõelda selle peale. Kas sul tuleb kohe vastus? Retoorika on väga lahe olnud. Tõsiselt põnev, tõsiselt karismaatiline õppejõud ja väga lahe iseenda kohta õppida ja muidugi teiste kohta ka sa analüüsid seal erinevaid kõnesid ja teed nii palju huvitavat. Aga on sul veel mõni mõte? Ma ütleks, mul käisid need ained nagu natuke Ameerika mäed, et siis kui olid rasked ülesanded, siis mõtlesid, kes selle aine välja mõtles. Aga siis, kui nüüd on läbi saanud, siis mõtled, et tegelikult oli päris tore. No näiteks sissejuhatus kommunikatsiooni ja meediasse, kus me tegime seda sama kanali analüüsi. Meil olid väga toredad siis seminarid loengutes. Loengud olid ka ikkagi toredad. Seal vahepeal ei teinud vahet, kas on loeng või seminar, kui me lihtsalt arutlesime. Et need olid toredad, aga jah, näiteks kui kanali analüüsi pidi tegema, siis natukene jooksis kokku vahepeal. Ja ma praegu meenutan, et selles aines oli meil ka McQuail, mis on selline püha kiri ajakirjandus tudengitele. Ja seal ütleme kohe ära, sul on vaja lugeda, sul on see raamat vaja läbi lugeda ja iga nädal me tegime sellise teadmiste kontrolli või pisikese testi, kus küsiti mingeid selliseid 10 valikvastustega küsimust. Ja viimane neist enamasti oli, et mis on aegunud. See oli minu lemmikküsimus. ja üldiselt väga tehtav, ma ütleksin, et see ei ole nagu tapvalt palju lugemist, vahepeal on 10 lehekülge, vahepeal on 30 lehekülge, aga kuna see on alguses nii keeruliste terminitega kirjutatud, siis esimesed 3 korda ma mõtlesin küll, et ma ei saa mitte midagi aru. Ja
aga mida rohkem sa lugesid, seda rohkem sa hakkasid aru saama. Nii et selle Machiavelliga tuleb hakkama saada, see on natuke keeruline, võib-olla selle kohta on ka eksam, aga meie oleme siin ja kõik meie teised kursusekaaslased ka. Jaa. Nii et tehtav. Aga Kaisa, sa enne mainisid, et vahepeal on raske või on olnud raske. Mis siis raske on olnud? Mis need? Nagu ma ütlesin ka, ikkagi aja planeerimine. Sest et kuidagi ma olen väga see inimene, kes teeb asju viimasel hetkel. Sest et siis ma tunnen, mul on keskendumine kõige parem, siis mul on mingi eesmärk, kuhu poole pürgida. Üldiselt see on see 23.59, kui töö tuleb ära saata. Aga just see, et saada aru, et sul on suuremahuline töö ja sa ei saa seda teha viimasel õhtul. Vaid sa pead, kui sa tahad oma teksti üle ka veel vaadata, siis teha see varem valmis, et sa päriselt jõuaksid seda toimetada ka. Ma arvan, et see on olnud keeruline. Pluss siis gümnaasiumiga võrreldes minu jaoks oli alguses hästi segane see, et ma pidin ise nii-öelda otsima töid, ma pidin teadma, kui mul on midagi teha. Sest kui gümnaasiumis, ma eeldan, sul oli ka stuudium. Jaa. Et seal ikkagi sul on ülesanded ees. Et selleks päevaks teed selle ülesande. Praegu meil on Moodle. Ja õppejõud kasutavad seda erinevalt. Mõni paneb kohe semestri alguses kõik tööd üles ja sul on kõik kuupäevad ees. Mõni paneb jooksvalt neid töid. Mõni märgib Moodle'i kalendrisse, et millal tähtaeg on. Aga lihtsalt see, et sa saaksid aru, millal sul mis töö on teha. See oli minu jaoks alguses hästi keeruline. Praegu on siiani neid hetki, kui keegi koridoris kuskil räägib, et kas teil see töö on tehtud ja siis mul on see, et meil on mingi töö teha või? Ma mäletan, et septembris ma rääkisin ühe meie kursakaga ja üllatusin absoluutselt, sest mul ei olnud õrna aimugi, et ülikoolis tuleb asju ise endale kalendrisse kirja panna. Ma ei tea, miks ma ei olnud selle peale mõelnud. See tundus mulle nii loogiline, et kogu mu elu saab olema stuudiumiga või stuudiumi sarnase struktuuriga. Just. Mis on nii loogiline, et sa pead oma edasises elus ju ise ka asju planeerima. Ilmselgelt, jah. Nii et kui ma seal hakkasin Moodle'i kalendrisse asju planeerima, siis ma avastasin suhteliselt ruttu, et ma ikkagi pean pidevalt kontrollima, kas mõni õppejõud on midagi lisanud, midagi veel pannud sinna juurde. Ja vot see on, ma arvan, et üks kõige raskemaid takistusi. Aga sellega harjub ära. Jaa, absoluutselt. Praeguseks on juba päris selline okei, ma ütleksin. Eks ikka vahepeal on endal ka tunne, et kas ma ikka olen kõik asjad ära teinud ja kui kuuled ka kuskil koridori pealt, et hei, et kas sul on see asi tehtud? Mis asi? Mis see on? Aga õnneks taaskord kursus hoiab kokku, kursus kirjutab ja räägib omavahel, kõik saab tehtud, alati. Ma ei tea, kas meie ülikooli esimese aasta kohta on veel midagi, mis sind painab või rõõmustab? Ma arvan, et alguses kohanemine on päris raske. Sina tulid ju teise linna elama. Mina samamoodi kolisin esimest korda ühikasse, aga see kohanemine, ma ei ole ka väga suur selline kohe sõprade leidja. Seega, nagu ma ütlesin ka, et mulle tundus, et kõik teavad kõiki ja mina olen üksi. See oli alguses keeruline aru saada, et miks minul ei ole mitte ühtegi sõpra ja kõigil teistel on. Aga nüüd on kõik korras. Täpselt see, et me hoiame nii kokku. Ja ma ei ütleks, et see on ainult meie kursuse teema, et me oleme kokku hoidvad. Ma arvan, ajakirjanduse ja kommunikatsiooni eriala natuke eeldab seda, et sul on avatud inimesed, kes suhtlevad omavahel. Et see selles mõttes on väga vahva eriala, mida õppida. Absoluutselt, nii tore. Õppejõud samamoodi, meeletult toredad. Ja meie kursus on ka minu arust väga lahe. Alati kiidame enda omi. Absoluutselt, jah. Ja ma mõtlesin, et ma mainin siinkohal ära ka, et väga tihti sa ei tea asju ja see on okei. Sa oledki siin, et õppida ja kui sa juba kõike teaksid, siis sa ei peaks siin õppima. Ei. Et me kõik õpime, me kõik teeme mingeid vigu, me kõik saame vahepeal mingid tagasisidet, mis on selline, et tead, kuule, sa veits kirjutasid mööda teemast. Ja siis sa hingad sisse välja ja
võtad ennast kokku, parandad vead seal, kus neid saab parandada ja lähed eluga edasi. Et väga tore minu arust on see kogu ülesehitus meil siin. On küll. Ja samas see, et sa õpid nii palju analüüsima seda, mis ümber toimub. No meile ju kohe alguses räägiti mingitel ainetel, et nad rikuvad meid ära, et me ei suuda enam ühtegi sõnavõttu kuulata normaalselt, me ei suuda ühtegi intervjuud kuulata normaalselt. Ja ma mõtlesin, et see ei ole ju võimalik. Sa ei saa ju muutuda paari kuuga inimesena, niimoodi, et sa hakkad analüüsima teistmoodi midagi. Oi jumal, ma ei suuda tõesti nüüd ühtegi intervjuud kuulata, mis küsimusi nad küsivad. Et see selline kriitika justkui tekib, aga alati tuleb ise endale ka öelda, et hei, kuule, et sa praegu kritiseerid, aga sa pole ise mitte midagi veel teinud. Aga see on tõesti tõsi. Ma mäletan ka, et esimestel loengutel öeldi, et hei, kuule, ma rikun teid nüüd ära, et te lihtsalt teaksite, ja siis ma olin ka selline, et See tundub nagu nali, jaa, selline lõbus asi, mida öelda. Jaa, ja siis sa päriselt hakkasid kõnesid analüüsima, retoorikas näiteks. Ja siis sa said aru, et et kolmikud on olemas ja kui te tulete meile õppima, siis te saate teada, mida need kõik asjad tähendavad. Ja nii lahe oli avastada, et maailm on selline laine justkui, et kõik käib mingi struktuuri haaval ja kõiges on olemas mingi kuju ja samamoodi rääkimises. Jaa. Et õppida on mõnus. Ja kui me räägime nüüd meedia tarbimisest, mis tundub ülioluline osa ajakirjandusõpingutest, siis Kaisa, kas sina mäletad, milline oli sinu meedia tarbimine enne ülikooli tulemist? Nagu ma ütlesin, ma astusin meediasuunda ja minult küsiti siis gümnaasiumi sisseastumisel kohe seda, et milline on mu meedia tarbimine. Ja ma mõtlen, mis ma vastasin neile. Ma vastasin, et ma ikkagi sotsiaalmeediat tarbin, kõik need TikTok, Instagram, Facebook ja siis vahepeal kuulen, kuidas vanemad räägivad uudistest ja vahepeal autoga sõites, isal käib Kuku raadio ja emal käib Elmar. Gümnaasiumis läks natukene paremaks. Ma arvan, mis mind valmistas väga hästi ette, oli see, et me pidime iga kuu otsima olulise uudise, mis praegu tundub nii naljakas, sest et mul oli nii palju raskusi selle uudise otsimisega. Praegu me otsime iga nädal 3 uudist. 6 tükki kokku tegelikult. Küll, ja 3 välisuudist ja 3 Eesti uudist. Ja väga põnev on, nüüd me leiame ise uudise teemasid. Me oleme jõudnud sinna. Aga mida sa veel mäletad oma meediatarbimisest toona? Ega väga ei mäletagi. Mul on tunne, et see meediatarbimine on ajas hästi sujuvalt kujunev, et see ei ole selline, et märkan üles ja täna ma vaatan Aktuaalset kaamerat. Et see kujuneb sujuvalt ja sa ei märka, kui see muutub. Või kas sul tuleb kohe mingi paralleel, kuidas sa gümnaasiumis tarbisid meediat ja kuidas sa praegu tarbid meediat? No ma ei saanud ikka üldse aru, kuidas meedia toimib. Ja seda on nii naljakas öelda, sest et kui ma olin gümnaasiumis, siis ma arvasin, et küll ma tarbin seda õiget meediat ja come on, et ma vaatan ju Aktuaalse kaamera uudiseid ja ma tean, kuidas maailm toimib. Ei tea. Ja ma ikka veel ei tea tegelikult. Jaa. Sest et meile õpetatakse väga suuresti seda, et on mingid sellised narratiivid ja kuidas me lugu jutustame ja iga inimene räägib asja omamoodi. Ja nii veider äratundmine oli minu jaoks kusagil talvel, kui ma olin Reelse tegelikult scrollinud või kerinud. Ja ma sain aru, et ma olen nii väsinud kogu sellest meediamullist, et ma ärkan hommikul üles, ma koolitöö jaoks käin läbi ERR-i ja mõned väljaanded veel ja siis ma hakkan scrollima ja ma olen nii väsinud, seda infot on nii palju ja nüüd ma enam ei tee seda tänu ülikoolile, et mul ei ole enam üldse mingit scrollimisvõimalust. Mina ei ole sinna veel jõudnud. Mina ikkagi saan osa uudiseid sotsiaalmeediast kätte, aga ma olen su üle väga uhke, sina suutsid seda teha. Samas ma ei tea kõike, mis sotsiaalmeedias toimub praegu, nii et... No kas peab teadma? Mis seal ikka toimub? Vaataks siis uudiseid sealt, ei kõike muud, mis ette antakse. Jah. Et see meediatarbimine on ülinaljakas, kõigil on erinev meediamull ja me tegelikult ei suuda kõike seda hoomata, mis meedias toimub. Et
tõesti, meil on nii mitu väljaannet, mul on telefonis lõputult uudiseid. jaa. Lõputult, kogu maailmast. Ja leida sealt üles see, mis on tõene ja mis ei ole. Ja kus tegelikult saada sellist päris infot, mis peab ka paika, on väga raske. Eesti meediamaastikul on see suhteliselt lihtne, aga vaadates tervet maailma, siis läbi sotsiaalmeedia võib jääda väga petlik mulje ja ka läbi uudiste võib vahepeal jääda väga petlik mulje. No need on need algoritmid ju. Need viskavad sulle ette seda, mida sa oled tarbinud ja nad ei toogi sind sealt sinu meediamullist välja. Meedia tarbimine muutub ajas, nagu Kaisa ütles, ja kõik on okei. Sa ei pea meediast kõike teadma. Ja kui sa oled kursis sellega, mis toimub sinu ümber ja tead rääkida, on juba hästi. Ja ma mäletan, ma pean ütlema, enne eksameid ma tõesti lugesin igasuguseid väljaandeid. Mõtlesin, et okei, et siis ma olen nagu väga haritud inimene eksamil. Ja ma sain aru, et selline võlts haritus ei aitanud mind. Et tuleb ikkagi läbi aja iseendale ehitada selline meediatarbimine. Just. Ja on väga raske muuta, kui sa oled selles sotsiaalmeedia mullis, mis on väga äge ja oleneb sinu algoritmist, võib ka olla väga hariv, aga väga raske on sellist traditsioonilist meediat tarbima hakata, kui sa ei ole seda mitte kunagi varem teinud. Jaa. Ja traditsiooniline meedia on siis televisioon, raadio ja paber. Jaa. Selleks, et tulla ajakirjandust õppima, ei pea sa olema valmis ajakirjanik. Nagu sa juba enne ütlesid, sul ei oleks ju mõtet tulla seda eriala õppima, vaid siin sa saadki päriselt aru, mis sind huvitab. Mina arvan isiklikult, et ajakirjandus on nii lai maailm, et sa tuledki õppima selleks, et saada aru, mida sa teed. Ma olen täiesti nõus sellega, sest et kui mina astusin sisse ülikooli, siis ma tegelikult ei teadnud, mida ma õppida tahan. Päris kindlalt, et ma täiesti 100% oleksin teadnud. Ma sain aru, et ajakirjandus võiks olla minu jaoks huvitav, aga ma ei teadnud, mida see endast kujutab. Ma olin nii hirmunud nende katsete ees ja kas mind üldse tahetakse. Ja siis, kui ma siin alustasin ja hakkasin vaikselt õppima ja tegin väga palju vigu ja õppisin veel nendest vigadest, siis ma sain aru, et ajakirjandus on mulle. Ja nii tore on ära tunda iseennast, et ma õpin, ma arenen, ma teen vigu, ma saan paremaks ja küll minust saab ühel päeval ka hea ajakirjanik. Kas sa tunned, et sa õpid praegu õiget eriala? Absoluutselt. On sul olnud kahtlusi? Otseselt kahtlus ei ole, muidugi on raskeid hetki olnud, aga mul on pigem olnud sellist rõõmu, et ma siin õpin. Ma räägin väga palju oma endiste gümnaasiumikaaslastega, kes õpivad väga erinevaid erialasid, kus on väga keeruline. Ja nii tore on aru saada, et see asi, mida ma õpin, arendab mind ja mul on tulevikus nii palju valikuid. Et see, et sa õpid ajakirjandust, ei tähenda, et sinust peab saama ajakirjanik. Punkt. Ja kui sa ikkagi tunned, et ajakirjandus võiks olla sulle, see ei tähenda, et sa pead 100% teadma, et sa tahad siia tulla, aga kui sa tunned, et see võiks olla see, mis sind arendab, siis proovi, tule, katsetele, kandideeri muidugi kõigepealt. Kandideerimine algab 15. juunil ja lõpeb 30. juunil, seega 15 päeva on aega, et teha oma otsus. Või praegu saab ka otsustada muidugi juba ära. Aga et need justkui paberikesed siis sisse anda, see on see hetk. 15–30 juuni, jätke meelde. Ja üldiselt see eriala on väga lahe. Muidugi selline kallutatud arvamus praegu, sest et me ise õpime siin. Just. Aga need inimesed on toredad. See sissesaamine on absoluutselt ikkagi stressirohke protsess. Aga nimeta mulle eriala, kus see ei ole stressirohke protsess. Täpselt. Et see on seda väärt minu arust. Ja sa õpid nii palju iseenda kohta. Ja nagu ütles üks meie õppejõud sügisel, siis ehk saab teist ülikoolis ka inimene. Meie ootame teid kindlasti ajakirjanduse erialale. Äkki näeme teid juba sügisel ja kui teil on mingeid küsimusi, siis meil on meediapalati all võimalik kirjutada.
ja me vastame. Me vastame. Nii et kui teil on soov tulla, siis Saisis 15 juuni kuni 30 juuni. Ja kohtume ehk juba septembris. Lõpetage volikogus joomine. Minu ei ole Anvar Sammas. Ja meie plaan on nüüd minna Johhaidi Euroopas. Venemaa alustas täna varahommikul sõda Ukrainas. Ma ei kommenteeri. Kõige ehtsam luhve. Rahvusringhääling kahjustab Eestile mainet. Meediapalat.